гьединаб тӀабигӀат гъос хӀалтӀизе гьабунани, гьев шайтӀаналдаса бергьуна гьев. Нилъеда лъалеб жо буго, диналъул вацал, доб аварагасул заманалда, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, дол асхӀабзаби, ГӀумар асхӀаб восила нилъеца мисалалъе, разияллагьу гӀангьу, дов вукӀана кутакалда хъачӀав, цинги, кин абулеб, грубый чи вукӀан дов, чиясе рагӀиго бицунарев чи вукӀан дов ГӀумар асхӀаб. Дов, доб даражаялде кин щварав дов ГӀумар асхӀаб, разияллагьу гӀангьу? ГӀемер Аллагь рехсеялъги, доб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, вокьиялъ, дов аварагасул сурат цебеса инчӀолъиялъ. Бокьани рабитӀайила абиялде, бокьани жибго цебе сурат чӀезабейила аби. Доб лъикӀав чи ракӀалда рекӀелъ вукӀиналъ, доб даража щвана ГӀумар асхӀабасе, разияллагьу гӀангьу. Лада дила нилъеца диналъул, мисалалъе, рабитӀа гьабиес, бокьани зикру баче гьес, ладаб рекӀелъ нилъеца даимаб хӀалалда лъикӀаб хӀал чӀезе гьабунани, гьебги ракъизеги ккола цо дагьал, ракъи щиб квен дагь гьабизе. ГӀемерав чияс квен дагь гьабула, жив дила кьаралъунгила. Цинги щиб гъоб диеталда чӀола чи. Диеталда щай чӀолев гьав? Живго жиндего вакълъиялъха. Цинги гӀолохъаби диеталда чӀола, цо дагьал ясада берцин рихьине, цинги фигура къваран хозе. Гъоб гуро, диналъул вацал, Аллагьасе гӀололъун гьабулеб диета. Нилъеца диета гьабе, нилъ ракъизе чӀа, ладаб илбисалде данде рагъизе нилъер хӀал букӀине. Аварагас амуго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, ГӀайшатде, разияллагьу гӀангьа, дуца алжаналъул нуцӀида кӀутӀи даим гьабейин дуцайила. Гьалъ амуго, разияллагьу гӀангьа, кинин гьабилебила? Якъиялдалъунги къечалдалъунги гьабейила. Доб ракъи къеч буго, диналъул вацал, мутӀигӀлъулареб, нилъер гӀадинал, какде хьвадун бажаруларел, рияалъе жо гьабулел чагӀазе кутакалда лъикӀаб жо. Доб кӀал ккун моцӀалъ нилъеда лъала, диналъул вацал, кӀалги ккун, цинги риидал хӀалтӀарал чагӀазул, доб къалъун хадусалалъ, цо чиясда нахъасан гъибат гьабизе, цо чиясдехун квеша пикру гьабизе, осул ниятго букӀунаро. Щайин абунани, гъоб жиндирго гъоб ракъи къечалъ гъосул гъоб нафс букӀуна гӀодоб ккезе гьабун. Гъодин жиндирго чӀолареб батанани гъоб къаркъала квеш хьвадун, лагъадилан гӀодоб ккезе гьабизе ккола гъоб, гьебмехалъ бергьуна гъо илбисалдаса. Цинги радалги къадеги къасиги, гъолда гьоркьобги щуцӀал кваназе квананани, цинги гъолда релълъараб жоги гьабунани, гъов къуна гъова. Гьединго цойги илбисалде данде нилъеца хӀалтӀи гьабулеб куц буго, доб гьекъолеб, кваналеб жо хӀалалаб букӀине ккола, ретӀулеб ретӀел хӀалалаб букӀине ккола, маскан чӀолеб бакӀ, нилъ рукъ, нилъеца магӀишат гьабулеб бакӀ хӀалалаб букӀине ккола. Цинги доб шубгьаяб, цинги бегьилада бегьилародан ккараб жо квине бегьуларо. Цинги жиндица жинде кколареб, хӀажат гьечӀеб бакӀалде гьоркьове лъугьине кколаро инсан, гьединаб тӀабигӀат гъос хӀалтӀизе гьабунани, гьев шайтӀаналдаса бергьуна гьев. Гьеб хӀалтӀизабизе гьесда бажарананиха.